Bore da, a chroeso chi yma ar fore oer I gapel y ffynon. Mae'r eira wedi cyrraedd Bangor, dim llawer, ond ble bynnag gyda chi heddiw, dwi'n gobeithio bod chi'n cadw'n ddiogel ac yn gynnes. Gadwch i ni ddechrau trwy wrando ar ychydig o geiriau o lyfr y proffwyd Eseia, sydd yn sôn am sut un ydy gwas yr arglwydd. A mae ysbryd yr arglwydd yw arnaf, oherwydd i'r arglwydd fe eneinio I gyhoeddi newyddion da i'r clodion a chysuro'r toredig o galon, I gyhoeddi rhyddid i'r ceithion a rhoi gollyngdod i'r carcharorion, I gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd a dydd dial ein Duw ni, I ddiddannu pawb sy'n galaru a gofalu am alarwyr Seion a rhoeddynt goron yn lle lludw, olew llawenydd yn lle galar, mantell moliant yn lle digalondid. Gelwyr hwy yn brennau cyfiawnder wedi plannu gan yr arglwydd i'w ogoniant. Dwi'n gwybod oedd Eseia yn sylweddoli pwy oedd yn mynd I gyflawni y broffwydoliaeth yna, ond da ni'n gwybod mae'r arglwydd Iesu oedd hwnnw. Ac felly da ni am ganu emyn efo'n gilydd sydd yn rhyfeddu mewn gwirionedd at y ffaith fod Duw wedi dod yn ddyn yn yr arglwydd Iesu Grist, ymhlith holl rhyfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf un, gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Y daw darlleniad y bore yma o Efengil Mathew ar 30 bennod. Da ni'n ceisio edrych ar rai o'r digwyddiadau arddocâol hynny yn hanes yr arglwydd Iesu. A dyma ni'n symud ymlaen rwan ac yn darganfod bod Iesu bellach wedi tyfu yn ddyn. Ac yn y 30 bennod, da ni'n darllen fel hyn. Yn y dyddiau hynny, daeth Ioan Fedyddiwr gan bregethu'r genadwri hon yn anialwch Jwdea. Edifarhewch, oherwydd y mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Dyma'r hwn y soniwyd amdano gan y proffwyd Eseia pan ddywedodd llais un yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Yr oedd dillad Ioan o flew camel a gwregys o groen am ei ganol a'i fwyd oedd locustiaid a mêl gwyllt. Yr oedd trigolion Jerusalem a Jwdea I gyd a'r holl wlad o amgylch yr Iorddonen yn mynd allan ato
ac yn cael ei bedyddio ganddo yn afon Iorddonen gan gyffesu ei pechodau. A phan welodd Ioan lawer o'r Phariseaid a'r Sadwceaid yn dod i'w bedyddio ganddo, dywedodd wrthynt, "Chwi, epil gwyberod, pwy a chrybuddiodd i ffoi rhag y digofaint sydd i ddod? Dygwch ffrwyth gan hynny, a fydd yn deilwng o'ch edifeirwch, a pheidiwch â meddwl dyd wrthych eich hunain, y mae gennym Abraham yn dad. Oherwydd rwy'n dweud wrthych y gall Duw godi plant i Abraham o'r cerrig hyn, ac mae'r fwyell eisoes wrth wraidd y coed. Felly mae pob coeden nad yw'n dwyn ffrwyth da yn cael ei thorri i lawr a'i bwrw i'r tân. A rwy fi yn eich bedyddio a dŵr i edifeirwch. Ond y mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl i yn gryfach na mi, nad rwy fi'n deilwng i gario'i sandalau, a bydd ef yn eich bedyddio ar ysbryd glân ac a thân. Y mae ei wyntyll yn barod yn ei law, a bydd yn nithio'n lân yr hyn a ddyrnwyd, ac yn casglu ei rawn i'r ysgubor. Ond am yr is, bydd yn llosgu hwnnw a thân aneffodadwy. Yna, daeth Iesu o Galilea i'r Iorddonen, at Ioan i'w fedyddio ganddo. Ceisiodd Ioan ei rwystro gan ddweud, "My fi sydd ag angen fy medyddio gen i ti, ac a wyt ti'n dod ata fi?" Medda Iesu wrtho, "Gad hyn yn awr, oherwydd fel hyn y mae'n weddus i ni gyflawni popeth y mae cyfiawnder yn ei ofyn." Yna gadodd Ioan iddo ddod, bedyddiwyd Iesu, ac yna pan gododd allan o'r dŵr, dyma'r nefoedd yn agor iddo, a gwelodd ysbryd Duw yn disgyn fel colomen ac yn dod arno. A dyma lais o'r nefoedd yn dweud, "Hwn yw fy mab, yr anwelyd, ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu." Boed iau'r Duw lefaru a phob un ohono ni heddiw. Wel, dych chi'r plant gobeithio yn dal i'w wrando. A heddiw, mae gennau stori di dod oddi ar y newyddion yn ystod yr wythnos ddiwethaf. Stori am rhywbeth ddigwyddodd mewn gwlad arall yng ngwlad Twrci. A stori am gi ydy hon. Oedd na gi, a dwi'n credu mae'r ffordd ydych chi'n deud i enw fod i Bonchwc. A oedd y ci yma efo perchenog. A oedd rhaid i'r perchenog fynd i'r ysbyty i gael triniaeth, a fi oedd yna am rai dyddiau. A bob diwrnod, be oedd y ci'n gwneud, oedd mynd draw i'r ysbyty, a sefyll wrth ddrws yr ysbyty, jyst yn disgwyl nes byddai berchenog yn dod allan. Rwan, dwi wedi tynnu lawr fideo o'r stori, felly da ni am wylio hwn. Di o ddim yn Gymraeg, ond da ni am wylio hwn, a wedyn mi na i ddeud gair bach ar y diwedd. Günden beri de hastanenin kapısından ayrılmıyor. Evden kaçıp buraya geliyor kendi başına. Wel, dwi'n gwybod beth chi'n feddwl o'r ci yna. Oedd y ci yna'n ffyddlon yn doedd. Y ci yna yn ffyddlon i'w feistr. Isio i'w feistr ddod allan o'r ysbyty, ac wrth i fodd pan welodd o y meistr ddod allan o'r ysbyty.
Ac bod y teulu'n mynd ar ci adre bob nos, oedd y ci'n dianc bob diwrnod, achos oedd o'n ffyddlon i'w feistr. Peth braf ydy cael rhywun sy'n ffyddlon yn de. Mae'r Beibl yn dweud wrthon ni, na chewch chi neb mwy ffyddlon na'r arglwydd Iesu Grist. Mae o mor ffyddlon i'w blant. Mae o mor ffyddlon i ni. Mae o wedi dod i'r byd mwyn ni. Fel oedd y cyn yn mynd at yr ysbyty, mae Iesu Grist wedi dod i'r byd mwyn ni. Mae wedi mynd lot pellach na'r cyn mewn gwirionedd, achos nath Iesu Grist ddod i farw ar y groes mwyn ni. A fel oedd y cyn wrth i fodd pan welodd o'i feistr yn yr allan, a oedd o'n neidio fyny i'w groesawu fo. Felly, mae Iesu Grist wrth i fodd pan da ni yn troi ato fo, yn gofyn iddo fo am help, ac yn gofyn iddo fo y ddod i'n bywyd ni. Felly, dwi'n gwybod bod rhai o'noch chi efo ci adre, a ydych chi'n gwybod bydd y ci adre yn ffyddlon i chi, ond darlun gwan ydy hwnnw, o pa mor ffyddlon ydy'r arglwydd Iesu Grist i chi a fi. A rwan, da ni am ganu can fach sydd yn sôn am fel mae eisiau ni droi bob amser at yr arglwydd Iesu Grist. Os oes syched arna fi, be fedra i wneud? Mentra ato ef. Ni chi orffwys heb ei ras mentra ato ef. A mae'r gytgan fach yn dweud, canis da yw yng Nghrist, a ffyddlon, ddydd a nos fe'n ceidwn fyw. Y mae croeso ymreichiau Iesu, cryf caredig yw.
gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi, gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Wrth fentro ger dy fron di bore yma, efallai bod na ryw bryder yn calonau. Sut fedrwn ni fentro at y Dduw tragwyddol, at Dduw mawr, at Dduw sanctaidd. A ni'n gwybod pa mor bechadurus ydyn ni. Ac eto, da ni'n diolch bod ni'n gallu dod y bore yma, am yn bod ni'n dod trwy yn harglwydd Iesu Grist. Fel da ni wedi canu rwan, da yw'n Nghrist a ffyddlon. A mae croeso ymreichiau Iesu. Ac am fod yna groeso ymreichiau Iesu, mae yna groeso yn dyfreichiau di. Oherwydd fyddodd Iesu i fod o a thi, Dduw'r Tad, yn un. Yn un mewn bwriad, yn un mewn cariad, yn un mewn trigaredd, yn un mewn tosteri. Ac da ni'n llawenhau y bore yma felly, yn y ffaith yn bod ni'n gallu cofio fod y gariad di yn estyn o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb, heb newid o gwbl. Mae'n teimladau ni a'n cariad ni yn gallu newid fel y tywydd. Un diwrnod yn llosgi'n boeth, diwrnod arall yn oer ac yn rhewllyd. Ac eto, dwi ti ddim fel hynny. Mae dy gariad di yn llosgi o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. A da ni'n diolch yn bod ni y bore yma'n gallu pwyso ar dy drigaredd ac ar dy ras. Ac felly wrth ddod, da ni yn dod yn agored. Da ni ddim yn ceisio cuddio yr hyn sy'n wir amdano ni. Da ni'n gwybod yn bod ni wedi crwydro mewn gair ac mewn meddwl ac mewn gweithred yn ystod yr wythnos ddiwethaf. A da ni'n gwybod yn bod ni'n heiddi cael yn gwrthod gen i ti. Ac eto, yr wyt ti'n yn gwahodd ni ata ti trwy Iesu Grist i brofi dy drigaredd. A da ni ddiolchgar o Dduw'n Tad, yn ddiolchgar yn bod ni'n gallu gofyn i ti efo mesur o hyder bore yma i faddau ni yn beie. A da ni o arglwydd yn dod felly trwy Iesu i geisio, nid yn unig maddeuant, ond i geisio bendithion ar gyfer yn byd ac ar yn cyfer ni yn hunain. Ar gyfer yn byd o Dduw'n Tad, da ni'n gweddio ar i ti glosio at yn byd eto. Mewn gwahanol ffyrdd o Dduw'n Tad, mae'n byd yn gweiddi allan am help. Da ni'n ymwybodol iawn o'r angen oherwydd y pandemig ar hyn o bryd. Ac yn dymuno o Dduw'n Tad, dy fod ti yn rhoi cymorth i bawb sydd yn gweithredu mwyn ceisio lleddfu poen a gofid yr afiechyd hwn. Yr un modd o Dduw'n Tad, da ni'n ymwybodol fod y byd yn gweiddi allan am sefydlogrwydd gwleidyddol. Ac felly da ni'n gweddio ynglyn â llywodraethwyr y byd, y byddi di'n rhoi llywodraethwyr doeth a thrigarog a rhai fydd yn gwneud penderfyniadau, bydd yn gymorth i'r clawd a'r gwan a'r difreintiedig. Ond o arglwydd yn fwy na hyn i gyd, mae'r byd angen clywed dy eiriau di. Mae'r byd angen clywed am Dduw tragwyddol, am yr angen am edifeirwch, am yr angen am chwilio am drigaredd. Mae'r byd ni o Dduw'n Tad angen clywed fod Iesu yn waredwr cryf i'r gwan, yn waredwr addas i'r anghennus, yn feddyg da i'r rhai sydd yn dioddau o afiechyd marwol pechod. Ac felly, da ni'n gofyn o Dduw'n Tad, os gweli di fod yn dda dyddi yma, a nid i roi i dy eglwys gael bod yn oleuni yma yn y byd. Ar i ti roi arweinwyr yn yr eglwys fydd yn seinio dy air di'n glir. Ar i ti beri bod y neges am yr arglwydd Iesu yn cael mynd allan ac yn gweddio Dduw'n Tad ar ei bobl trwy gymorth yr Ysbryd Glân fedru gweld
i cyflwr a gweld mor addas ydy'r arglwydd ar gyfer ei hangen. A da ni'n gweddio bydd llawer o bobl yn dod i brofi gras trwy'n arglwydd Iesu Grist ar hyn o bryd. Ac i'r perwyl hyn, da ni'n gweddio bore ma ddewn tad, y bydde di'n siarad efo ni trwy dy air. Gad i ni weld gwirioneddau mawr am yr arglwydd Iesu Grist fydd yn dod yn ffres i'n calonau a fydd yn peri bod ni'n gallu ymateb mewn ffydd i'r cariad anhygoel o'r wyt ti wedi i ddangos tuag ato ni. Os oes na ryw rai yma sydd a baich arbennig ar eu calonau, da ni'n cyflwyno'r baich hwnnw i ti, gan wybod y gellid i ddelio a phob un o'n anghenion ni. Gwybod hefyd y fod ti'n dymuno delio efo'n anghenion ni. Felly clyw yn gweddio dad. Tyrd, achos bod ni'n gofyn y cyfan trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Oedd cyn i ni droi fyfyrio yn y gair, da ni am ganu emyn arall. Mae'r emyn yma yn gofyn ar ei dduw siarad efo ni. Arglwydd tyrd a llefara di. A ni just siarad, ond iddo fo yn newid ni wrth iddo fo siarad efo ni. Arglwydd tyrd a llefara di wrth i'n geisio barad y sanctaidd air. Plana'r gwir yn ein clonau'n ddwfn, trawsnewidiau ni ar dy ddelw. Wel, da ni am droi at yr hanes o'n i ni ddarllen yn gynharach yn Efengil Mathew,
drydedd benod heddiw. Ac wrth edrych ar hwn, da ni'n dod at hanes bedyddio yr arglwydd Iesu Grist. Mae diwrnod cyntaf bob amser yn bwysig yn dydi. Diwrnod cyntaf yn yr ysgol, diwrnod cyntaf mewn ysgol newydd, diwrnod cyntaf yn y gwaith. Dych chi'n cofio efallai y diwrnod hwnnw? Y diwrnod cyntaf mewn rhyw swydd newydd. Swydd wahanol a chithau yn newid eich gyrfa. Neu diwrnod cyntaf yn yr ysgol. Dwi'n cofio dechrau yng ngwaith fel gweinidog yn Llandrillo yn ymyl y Bala. I ddweud y gwir, do'n i ddim wedi dechrau yn swyddogol, doedden ni'n wedi symud i Llandrillo. Ond doedd neges i ddweud fod na wraig mewn dipyn oed oedd hi wedi marw, Mrs Jones Moelis, y goedwig. Mi oedd hi gŵr i mewn oed, ond oedd 2 fab, Bob a Bryn, ac oedden nhw gyd yn byw yn y fferm efo'i gilydd yn ffermio. Felly dyma fi'n teithio i fyny o Aberystwyth yn llawn cynnwyr yn meddwl, dyma fy niwrnod cyntaf fi yn gwneud yng ngwaith newydd. A mi gyrhaeddes i fuarth y fferm. Ond oedd dim golwg o neb yno. Do'n i'm yn siŵr iawn be i wneud nesaf, ond mi benderfynes i aros am ychydig. Oedd hi'n ddiwrnod braf a dyma fi'n eistedd yn y car a'r ffenest ar agor yn meddwl reit, tybed fydd rhywun yn dod nôl. A cyn bo hir mi glywes i sŵn yn dod o'r mynydd. Oedd na lot o frefu a sŵn cwn yn cyfarth a ryw ddynion yn gweiddi. Ac oedden nhw'n hel y defed lawr o'r mynydd ac yn sydyn o'n i yn y buarth yn yng nghar a defed o'n nghwmpas i yn bob man. Felly dyna'n mhrofiad cyntaf fi o fugeilio, os gewn ni ddefnyddio'r gair hwnnw. Diwrnod cyntaf yn ngwaith newydd. Wel, da ni'n edrych ar hanes Iesu a nodi digwyddiadau arbennig. Ac wrth droi at y bedydd, da ni yn nodi diwrnod arbennig. Dyma'i ddiwrnod cyntaf o ar un olwg mewn job newydd. Tro diwetha oedden ni'n ei weld o yn fachgen 12 oed. Wsnos yn ôl oedden ni'n edrych yn doedden ni ar ei hanes o yn fachgen 12 oed efo'i rieni'n mynd i'r deml yn Jerusalem. Ers hynny, mi fydde fo wedi dechrau helpu Joseph fel saer a mynd ymlaen i hynna'n i weithio fel saer. A mi fydde hynny'n golygu popeth o ddarparu aradr ar gyfer ffermio neu codi tai hyd yn oed. A da ni yn eitha siŵr bod Joseph erbyn hyn wedi marw. Iesu wedi cymryd cyfrifoldeb y mab hynaf i ofalu am y teulu. Ond yna, rwan, oedd na newid cyfeiriad yn digwydd. Bydde rhaid i un arall o feibion Mair a Joseph gymryd cyfrifoldeb am y teulu. Mi oedd Iesu yn cael ei alw i waith gwahanol. Felly beth allwn ni ddysgu o'r hanes yma amdano fo'n cael ei fedyddio? A'r pwynt cyntaf dwi eisiau gwneud ydy, mi oedd pobl yn cael ei paratoi ar gyfer Iesu. Pan mae rhywun yn cael job newydd, fel arfer mae yna baratoi ar ei gyfer, ac felly oedd yna baratoi'n gorfod dod ar gyfer yr arglwydd Iesu Grist. Mae ganddo ni 4 biwgraffiad yn y Beibl ohono fo, ond oes 4 Efengyl, a maen nhw gyd yn dewis pethau gwahanol i roi yn y biwgraffiadau, ond mae pob un o'r 4 yn deud wrthon ni fod Ioan Fedyddiwr wedi dod gyntaf i baratoi'r ffordd ar gyfer Iesu. Mae amgylchiadau yn gallu arwain pobl i weld fod rhywbeth o'i le ar yn byd ni. Mae'r pandemig yma wedi ysgwyd pobl yn dydy. Fel cymaint o beth eraill, mae terfysg dros y degawdau dwytha ers 9/11 yn dydy wedi bod yn golygu bod ni'n edrych ar y byd yn wahanol. Mae ansicrwydd gwleidyddol, Brexit, ymosodiadau ar adeiladau'r Llywodraeth yn Washington, cynhesu byd eang. Mae'r cyfan yn golygu fod pawb yn gwybod fod rhywbeth o'i le ar y byd yma. Ond mwyn i ni wir wynebu ein cyflwr,
bod rhywbeth o'i le arno ni. Mae angen rhywbeth arall. Gair gan Dduw ei hun. A mi oedd Duw wedi bod yn anfon proffwydi i Israel efo gair. Ond oedd 400 mlynedd wedi mynd heibio ers y proffwyd diwetha. A'r gair olaf oedd Israel wedi clywed oedd y geiriau olaf yn yr Hen Testament. Welef fi'n anfon atoch Elias y proffwyd cyn fod dod dydd mawr ac ofnadwy'r arglwydd. Ac fedru galonau'r rhieni at y plant, a chalonau'r plant at y rhieni, rhag i mi ddod a tharo'r ddeiar a difodiant. Wedyn 400 mlynedd o ddistawrwydd. Ond yna, bydd oth yr angel Gabriel at Zacharias yn dod a dweud bod Ioan Ffrwd yn mynd i gael ei eni. Bydd yn cerdded o flaen yr arglwydd yn ysbryd yn erth Elias i droi calonau y rhieni at ei plant ac i droi'r anifydd i feddylfryd y cyfiawn mwyn darparu i'r arglwydd bobl wedi paratoi. A dyma Ioan yn ymddangos. A'i alwad o i'r bobl oedd edifarhewch. Cymrwch eich bedyddio fel arwydd eich bod chi'n cydnabod i chi grwydro oddi wrth Dduw a bod angen eich golchi chi'n lan o'ch pechodau. Wel, mae'n bwysig bod ni'n deall beth sy'n digwydd yn yma. Roedd Ioan yn dweud mwy na mae eisiau i chi fyhafio chydig bach yn well. Mi oedd yn dweud wrth bobl, da chi mewn perygl go iawn. Perygl o orfod wynebu barn Duw. A rydych chi syni ar rei o eiriau Ioan wrth i mi ddarllen. Chwi epil gwyberod, meddai fo. Pwy a'ch rhybuddio i ffoi rhag ydi gofaint sydd i ddod. Geiriau oedd rhain, cofiwch, oedd yn cael eu cyfeirio at bobl oedd pawb yn ei cyfri nhw'n bobl dda iawn. Oedd yn siarad efo'r Phariseaid, oedd mor ofalus i gadw gorchmynion Duw, ond oedd yn galw nhw'n epil gwyberod. Da chi'n blant i seirff, a mae hyn yn mynd reit nôl i hanes y sarff yn Genesis yn temtio a dda gefan ydy. Mae'n sôn am y digofaint sydd i ddod. Mae yna farn yn dod ar bob drygioni. Ac sydd o'n wir yn amser Ioan Ffrwd. Mae'n wir heddiw. Dyma'n cyflwr ni. A feder neb ohono ni alw'n hynny yn Gristnogion, heb i ni wynebu'r ffaith bod ni yn haeddu barn Duw. Bellach ymlaen, fe ddydodd Iesu wrth i ddisgyblion rhai oedd wedi gadael popeth i'w ddilyn o, a mi ddydodd o, os ydych chi sy'n ddrwg yn medru rhoi rhoddion da i'ch plant. Oedd rhai oedd o wedi dewis i fod yn ddilynwyr arbennig iddo fo, oedd o'n dweud, ie, mae'ch calonau chi yn ddrwg. Lle pan oedd Ioan yn bydyddio pechaduriad oedd o. Rhai oedd yn gwybod i bod nhw'n haeddu condemniad Duw. Chymod, da ni'n gallu bod mor wirion. Rydyn ni'n meddwl mor aml, mae'r hyn sy'n rhaid i ni wneud i ennill ffafr Duw ydy trio bod yn garedig a da, bod yn grefyddol efallai. Fel pe bydde yn ymdrechion pitwn ni, rhyw sy'n berswadio Duw yn bod ni yn deilwng o'i gariad o. Rhaid i fi, a rhaid i chi gymryd yn drygioni ni o ddifri. Mae'n calonau ni yn llawn brad yn erbyn yn creor ni. A po fwyaf da ni'n tyfu fel Cristnogion, y mwyaf byddwn ni'n sylweddoli hyn. Os ydych chi rioed wedi gofyn i Dduw am faddeuant, os ydych chi heb wneud hynny, heb sylweddoli bod chi angen maddeuant Duw, yna, ydych chi ddim yr hyn mae'r Testament Newydd yn ei alw yn Gristion. Mae mor syml a hynny.
I baratoi at Grist, rhaid i ni wynebu rygion ni'n calon. Dyna'r peth cyntaf. Mi ydi o'n yn paratoi'r ffordd at Iesu. Yr ail beth, da ni sylweddoli mae gweithred gyntaf Iesu yn y job newydd yma oedd cael ei fedyddio. Rwan mae hwn yn dod â ni i wynebu cwestiwn mawr. Rhywbeth i bechaduried, oedd bedydd, dwi newydd ddeud hynny dydw. Rhywbeth i bechaduried, i gydnabod bod nhw angen i golchi o'i pechod. Ond mae'r Beibl yn deitha ni nad oedd Iesu ddim yn bechadur. Mae'n deud fod o'n un sydd wedi demtio am hob peth yr un modd â ni, eto heb bechod. Mae Pedr, un oedd ni'n abod o'n well na neb, yn deud, ni wnaeth ef bechod ac ni chafwyd twyll yn ei enau. A nid rhyw siarad sentimental am rywun oedd wedi marw oedd hyn, oedd hwn yn ffaith yr oedden nhw yn glynu wrtho fo. A pan ddaodd Iesu at Ioan i gael ei fedyddio, fe gododd hwnnw wrth ebiad. Oedd o eisoes wedi deud bod na un oedd yn dod ar ei ôl, ond nad oedd o'n deilwng i ddatod cara esgydio efo hyd wneud. A felly pan ddoth Iesu ato, wel ceisiodd Ioan ei rwystro, gan dweud, mae fi sydd angen fy medyddio gen i ti. Gaw ti'n dod ata fi? Ond mae Iesu'n mynnu. Fel hyn mae rhaid i bethau fod. Gad i hyn fod yn awr, oherwydd fel hyn y mae'n weddus i ni gyflawni popeth a mae cyfiawnder yn ei ofyn. Be sy'n digwydd? Wel, da i egluro fo fel hyn. Da ni'n gwybod fod Iesu wedi cael ei eni i fod nwaredwr y byd, yn dydyn ni. Ganwyd i chi geidwad yn ein astafydd, hwn yw Crist yr arglwydd. Mi fydde Mair wedi sôn wrtho fo am y bugeiliad, am y seryddion o'r dwyrain, wrth Iesu dyfu fydde hi wedi siarad efo fo am eiriau Simeon yn y deml. Da ni'n gwybod i fod o wedi mynd i Jerusalem yn 12 oed i'r deml. A mi fydde fod i bod wrth i fodd yn aros yno. Ond na, oedd rhaid o fe yn adref o Mair a Joseph. Oedd o fel petai'r tad yn deud fo, ie, ti wedi eni fod yn waredwr y byd, ond dim eto. Dim rwan di'r amser i ti wneud y gwaith yna. Ar ôl mynd nôl i Nazareth, mi fydde fo'n gweithio fel saer. A fydde'r cwestiwn yn codi ni galon yna, pryd ydw i fod mynd? Pryd ydw i fod cychwyn ar y gwaith mawr yma? Oedd o'n byw mewn i fuddod i Dduw, oedd o'n byw bywyd heb bechu. Ac eto oedd yn gwybod bod ganddo fo job i'w chyflawni. A'r tad yn deud wrtho fo, dim eto. Ond yna, ar ôl rhyw 30 o flynyddoedd, dyma'r arwydd yn dod. Lle un yn llefain yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd. Unionnwch llwybr ein Duw ni yn y diffeithwch. Ond nid oedd ei famo wedi adrodd hanes Elizabeth a Zacharias wrtho fo. Dyma ni'r arwydd. Mae'r adeg wedi dod i adael y cyn a'r morthwyl, y llif a'r coed. Ac fel i weithred gyntaf yn y job newydd, be mae'n dweud ydy, mae'n dweud wrth y byd, dwi'n cymryd eich baich chi o bechod. Dwi'n cymryd bedydd edifeirwch, nid achos y mod i wedi pechu. Ond dwi'n dod ochr yn ochr â chi, mwyn i chi gael eich rhyddhau o'ch euogrwydd, mwyn i chi brofi maddeuant Duw. Nad ydw i ddim wedi pechu a dwi ddim angen maddeuant, dwi'n cymryd eich euogrwydd ac yn ei wisgo fo fy hunan. Fe ddoth Iesu gael ei fedyddio, nid mwyn golchi ymaith ei bechod ei hun, ond mwyn golchi ymaith bechoder byd.
Ac oedd o'n deud ar ddechrau'r ei weinidogaeth, dyma dwi wedi dod i'w gyflawni. Ac oedd Ioan yn deall hyn yn doedd. Ddaru Ioan ddeud am Iesu, dyma oen Duw sy'n cymryd y maith bechod y byd. Dyma'r aberth perffaith wedi ddarparu gan Dduw ar gyfer yn beienni i gyd. Rwan, mae hyn yn gorfodi ni i ofyn cwestiwn arall i ni'n hynny. Sut da ni yn gweld yr arglwydd Iesu? Ydyn ni'n ei weld o fel un sy'n rhoi help llaw i ni fedru achub yn hynny'n rywsut? Neu ydyn ni'n ei weld o fel ein gwaredwr? Yr unig ateb i'n calon fradwrus ni yn hynny. Ydyn ni'n ei weld o fel un sy'n yn helpu ni i ddelio efo'n pechod? Neu ydyn ni'n ei weld o fel yr un sydd wedi dod i hunan i ddelio efo yn beiau ni? Da ni gyd yn gyfarwydd â geiriau cyn arlywydd yr Unol Daleithiau JF Kennedy. Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. Ond fan yma, da ni'n gorfod troi'r peth i'r chwith. Paid gofyn be fedri di wneud dros Iesu Grist. Gofyn beth fedr Crist wneud dros o ti. Yn ei fedydd, mi oedd Iesu yn deud wrtho chi ac wrtho i fod o'n ein ieithu i hunan efo ni. A deud, dyma fy ngwaith i, delio efo eich euogrwydd chi. Yr ail beth yn ei sylweddoli. Edifeirwch di'r ffordd i baratoi at Iesu, ond Iesu hunan, i waith o ydy delio efo'n drygion i ni. Ond yn drydydd, mae yna rhywbeth arall i weld yn yr hanes yma. Mi oedd Duw'r Tad a Duw'r Ysbryd gyda'r arglwydd Iesu. Da ni'n darllen am ddau beth yn digwydd yn dydyn ni wedi Iesu gael ei fedyddio. Pan gododd allan o'r dŵr, dyma'r nefoedd yn agor iddo, a gwelodd Ysbryd Duw yn disgyn fel colomen ac yn dod arno. A dyma lais o'r nefoedd yn dweud, hwn yw fy mab, yr anwelyd, ynddo ef yr wyfen ymhyfrydu. Ond da ni fel Cristnogion, da ni'n credu mewn un Duw sydd yn dri person, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. A weithiau, da ni'n gwneud rhyw raniad rhyngddyn nhw'n dydyn ni. Da ni fel sy'n ni yn meddwl am y gwahanol bersonau mewn gwahanol ffyrdd, a da ni'n meddwl am Dduw'r Tad, jyst yn flin efo ni. Mae'n anfodlon yn caru ni, achos da ni'n bechaduriaid ofnadwy, a mae o isio'n cosbi ni. Ond wedyn, mae'r mab yn dod. A'r mab yn tawelu tymer flin y tad rywsut, trwy gymryd yn beienni ac yn y blaen. Ond na, nid felly ma hi. Mae'r Beibl yn deitha ni fod na undod llwyr rhwng y tad, y mab a'r Ysbryd Glân. A mae pob un efo'i ran yn y gwaith yma o ddelio efo yn cyflwr ni. Mae'r tri person ar waith gyda'i gilydd mewn harmoni perffaith, ond yn gwneud pob peth yn ei ffordd ei hunan, i ran ei hunan. Y tad yn caru ni, y mab yn caru ni, yr Ysbryd yn caru ni, mwyn i ni gael yn cymodi â Duw. Ac felly mae'r mab yn dewis cymryd arno faich a phroblem ddynolryw. Mae'r Ysbryd yn disgyn arno fo i wyneinio ar gyfer y gwaith. A mae'r tad yn deud i fod wrth i fod y mab wedi dewis y llwybr hwnnw o'i ddiddod, mor gostus, fel bod ei gariad o'n cael cyrraedd calonau fel eich calonau chi
a fi. Ar eich mi nodi, jyst cwpl o bethau yn sydyn wrth orffen. Eddyliwch am yr ysbryd yn disgyn fel colomen ac yn dod arno. Mi oedd Iesu yn dduw ddyn yn doedd. Oedd o'n wir dduw, ond hefyd yn wir y ddyn. Fel dyn, mi oedd y gwaith oedd yn mynd i'w gyflawni yn gofyn am ymroddiad, am ddoethineb, am hunan ddisgyblaeth ac am ymdrech tu hwnt a dewrder di-gyffeleb, tu hwnt i be fedrwn ni ddychmygu. Felly wrth i Iesu droi o'i fywyd y Nazareth at y gwaith mawr yma, be bydde fo'n deimlo? Wrth gychwyn job newydd, mae rhywun bob amser yn nerfus, ond pa fath o emosiynau fydd yr arglwydd Iesu'n ei deimlo rwan wrth droi at yr ymdrech fawr yma i ddwyn pechode'r byd. Ond i fydda yna rhyw nerfusrwydd, rhyw ymdeimlad o'i wendid, ymdeimlad o fawredd y dasg oedd o'i flaen o, ymdeimlad o gyfrifoldeb. A dyma'r ysbryd yn dod. I'w eneinio fo, i'w sicrhau fo, i'w galonogi, i'w nerthu fo ar gyfer y gwaith. Wel, dyma natur yr ysbryd glân ynddo. Be nath Iesu ddefnyddio gair am yr ysbryd bellach ymlaen, yr eiriolwr neu y diddanydd arall. Dyna'r ysbryd. Oedd o'n dod at Iesu mwyn i Iesu fedru cyflawni'r gwaith yma yn iawn. A pan da ni yn ofnus, pan da ni'n bryderus, chi'n gwybod, wrth ni droi at Dduw, mae'r ysbryd yr un mor awyddus i ddod ato ni, i roi ni'r ffydd i ni bwyso ar yr arglwydd, ac i roi ni'r gras da ni angen ar gyfer wynebu yn sefyllfa ni. Yr ysbryd sydd yn caru ni, fel mae Iesu'n yn caru ni, ac oedd yn dod rwan i gynorthwyo Iesu gyflawni'r gwaith. A wedyn, y peth arall, y llais o'r nefoedd yn dweud, hwn yw fy mab, yr anwylyd, ynddo ef yr oedd yn ymyfrydu. Mae'r tad o'r nef yn dymuno fod pawb yn sylweddoli, dyma fy ffordd i o garu'r byd. Dyma fy iachawdwriaeth i. Peidiwch edrych unrhyw le arall, edrychwch fan yma. Dyma fy mab. Mae Iesu'n fab i mi. Mae hwn yn fab i mi mewn ffordd wahanol i bawb arall, achos dyma'r gair tragwyddol wedi dod yn gnawd. Does neb arall mor annwyl yn fy ngolwg. Hwn yw'r fy mab, yr anwylyd. Ers tragwyddoldeb, mae cariad wedi bod yn llifo rhyngdda i a'r mab a'r ysbryd. Ar ydw i yn ymyfrydu ynddo fo am ei berson, ond dwi'n ymyfrydu fo hefyd am i fuddod o'n dod i'r byd eich mwyn chi. Am iddo ddewis y llwybr hwn. Ac na wyddau y rhai oedd yno ni weld o ble oedd y llwybr yn arwain, mi oedd y tad yn gwybod a mi oedd Iesu'n gwybod. Wrth ddod i'r byd i fod yn dod, nid i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu. Ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Dyma fo yr un ffordd. Dyma'r un person y gallwn ni drystio ynddo fo, i ddelio fo angen dyfnaf yn calonau ni. A'r bore yma, dyna'r her i chi a fi, ydy gweld yr hyn welodd i o afydyddiwr. A dyma'r oen sy'n dwyn ymaith, bechode'r byd a'n pechodau ni. A dyma ar ddechrau gweinidogaeth gyhoeddus yr arglwydd, mae yna gyhoeddiad clir yn cael ei roi gan Dduw o'r nefoedd. Dyma ni y gwaredwr. Da ni gyd angen
cael yn achub rhag ydi gofaint sydd ar y ddod. Da ni gyd wrth natur yn epil gwyberod. A fydd os Iesu i gymryd yn baich a bod yn achubwr ar yn cyfer. Ac fe gyhoeddwyd hynny gan y tad a thrwy ddyfodiad yr ysbryd glân arno. Ydyn ni eisiau ei dderbyn o? Ydyn ni eisiau i gymryd o fel y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Gadwch i ni ganu efo'n gilydd emyn sydd yn rhyfeddu eto at gariad yr arglwydd Iesu'n dod yn mwyn, i ybugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr, i geisio ei braidd drwy'r erchyll anial mawr. Ei fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydrad hwy ddialwyd arno fe. Wel, os ydych chi wedi teimlo rhyw gwestiynau'n codi yn eich calonnau wrth wrando arna i heddiw, yna mae pob croeso i chi gysylltu efo ni yma yng Nghapel y Ffynnon. Byddwn ni wrth yn bodd yn cael clywed gynddo chi. Tos nesaf, mi fyddwn ni'n ymuno efo cyfeillion o Aberystwyth ar gyfer yn hoedfa dydd Sul. Yn ei cyfamser, mi fydd Gair o'r Gell yn ymddangos ar YouTube yn ystod yr wythnos. Gadwch i ni orffen trwy roi yn hunain yng ngofal Duw. Bydded i Dduw'r Tad yn derbyn, ac i'r Crist gymerodd yn baich o bechod arno'i hun, drwy garhau wrthym. Fel yn bod ni'n gallu byw trwy yr ysbryd, a Crist a'r Tad yn byw yn ein calonnau. Amen.